Ayo. Ma'am, mayong hapon. Shopee delivery, ma'am. Shopee delivery. Nakapangalan, Shini. Kinsa ni si Shini, ma'am? Kinsa si Shini? Pa-check na mo, ma'am. Nakabak mo siya dako. Nakabak siya dako. Basi na ay nag-order nila. Ini mo ang pangalan? Shini Fernandez. Ang sulod, ma'am, kay mga dress og sandal. Dali, ma'am, pareceive na mo. Tanawa sa, i-check sa, ma'am. Nakabox lang ko check dako. Dili lang, ma'am, oh. Yan na nato, ano nang, 2.5 naman ni siya. Cash on delivery. Tanawa lang, ma'am. Tanawa lang, ma'am. Dali lang, ma'am, oh. Birahan na, ma'am, niya, pataas. Right! Happy birthday! Dali ka, secret! Dali ka, ma'am, di man ka maulan nandira, oh. Punta lang tayo. Thank you. Happy gani mo, Shopee? Okay. Sumang para man. Naay pa flower. Ulan kayo, no? Blessing kayo. Imong birthday ba? Kamura na ilay, ma'am? Asa man si sir? Asa Manila. Asa Manila siya? Opo. Sundalo man siya. Sundalo. Okay. Sige. Kabalo man to siguro, no? Sino nagpadala? Wala pa. Wala pa? Sige. Kasi minsay, siya. Happy birthday, my love. I hope you are happy on your birthday today. Even though I'm not there, I love you so much. I miss you. Surprise from your loving husband. Nasundalo day si sir. Okay. From your loving husband. Bisag layo kayo siya, no? Iyaging gipaabot rin sa imuha ang iyang love. Ay, may mensahe mo para sa iya, ma'am. Thank you. Kanus asya magali. Ano po, man? Ay, oy, sana all. Okay, sige. Kanta sa tag, kuan, ma'am, happy birthday. Yeah, sige, kauban mo dira karon? Akong baby natulong pa. Nakaroon lay mo adto? Dili akong mga bayaw siguro. Abot lang mo balo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ansay feeling ni mo, ma'am? Happy. Birthday wish. Yay! Happy birthday! Saan nga pangalan ni sir? Si John Samson po. Samson si Sir Dondon, no? Okay. Sige. Nalipay ta karon, ma'am, sa iyong padala? Sobra. Okay. Nakilig si ma'am ba? Paano, no? Plus points na si sir? Anya, muli ay ba, John? Okay. Sige. Kanang, ma'am, kami di ay ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mino nga kami ang napili ni sir para maghatod karon og sorpresa diri og nakita namo ang yang gwapa nga wife. Oy. Pila ka ni daddy mo, ma'am? 25 po. Uy, kabata. Uy. 25 ba? Mura ra og 24. Dili ta mo ni ma'am para makita ni sir ang gwapa niya nga asawa. Oy, na-miss na ba yan daw kaniya? Okay, nya. Happy ta karon? Opo, sobra. Sobra. Wow. Last message kay sir. I love you, dra. I love you, love. Thank you. Okay. Happy birthday, ma'am. Palakpakan nato siya.